Arni keme apor me kardom pajirlo, kardom. Neli men Karli Balaram Rongpi, neli Eden Rong havar pen. Pini neli kehir ponji ahirjir amen ke Lammet Henlo Nechethe. Tangte pon philona. Lammet Henlo Nechethe. Chingkrin chot pu ma, nangtur chepangchim chot pu ma. Nang kebar haihedet ma, mate kosonlo. Apikir kekuji asam pitong keton rong ma. Nang binpu aklam along ke ne nang chinilo. Hurkimo alamo ke ne nang haidun un-e. Seng kiphung pen asegik ne mun chiklovi titi. Ajudin along ta ne oveli rata lok nangkeripdun ne tengne un-e. Rat ta nangphan aning nangchingsampik. Athe nang ta inut lammet asong japo binong. Si arkaja nangnelo, netum ning nangchethepik. Athe nang ta inut bidi sore kangchoklong abangphu. Si lammet alir nangkirsan pinon khei apharman. Netum kuru pu nangchehokvekji nangphan. Ipi longri pen, ipi alam ne chinghon chenam, bangso aju lakha un-e ne, tarjang atum araje. Lammet pen khei, mohu dam hoi ke, ovemi apharman. Bangso charnam pen ili, sengve chepachor lonang. Mirlin aluti pen ili, khei aphan, palong kadun lonang. Durmi nangkerai pikang tangdet aphi ta, ili kechorangkhaji aphan kasengri nang abirli kopilo. Ipi acharnam kedotangkok aphi ta ili ajutin ta klarsapsi angdung kitiji aphan tong kiri ma. Chulang amunsin pen kachepherang cheng riro adim aklong ta kaprek asi kacherai ke, ne sengve aherai porma along kangtang pen keman. Apor atalo along hakir angdung dodun nangpo, kanghon kachepalorlo, acharnam chot kalilo. Kengkam isi pen seng isi si chejor pon rapet nangpo. Kardom.